Berhembus angin malam ini mencekam tiada pasti. Apakah ini yang ku rasakan? Sebenarnya di manakah kau kini? Sayangku merindukanmu, ingin aku memelukmu. Andaikan kini bersamamu, akan ku ungkapkan rasa cinta ini padamu. Ku berikan semuanya, semua rasa cinta tulus dari hati. Berhembus angin malam ini mencekam tiada pasti. Apakah ini yang ku rasakan? Sebenarnya di manakah kau kini? Sayangku merindukanmu, ingin aku andaikan mungkin ingin bersamamu, akan ku ungkapkan rasa cinta ini padamu. Ku berikan semuanya, semua rasa cinta tulus dari hati. Andaikan mungkin ingin bersamamu, akan ku ungkapkan rasa cinta ini
Nuansa akustik. Yuk, dalam. Weh, no pas murah. Mau bersih terus dulu. Yo, tak gitu. Orang memang Ready loh. Sepatu. yo kan yo. Sekarang lo yo. Ya, Lakunya harus ready. situnya bisa betul yo. Harus cari. Iya, tapi kan nggak pakai lagu kan, langsung kan. Yo, iya. Mesti ngomong soal aja. Lah, yo, Aku lagu-lagu itu. Yes, apa? Sudah tuh. Jam berapa? Nanti kita. Terus jam berapa? Oh ya, ya sebagian itu lagi mau yang sekolah apa? Ya kan sekolah pertama. Habibi. Ya ya no. Ya boy, enggak boy. Kasih lo. Oke. Dia pusat apa ini? Ding. Kamu posisi ini. Nuansa akustik. Ini sawarna loh. Ayam warna-warni lah. Yang warna Singapura. Kopi mana? Udah. Anu, warna kiri, itu kamu juga pak. Dulu taruh kan kurang. Terus siapa mengajar kan ini? SPK itu sekolah Din. Tanggapan, aku beneran ada tanggapan, nah itu asik juga itu lare memang ganti warna apa mentukul pak saya itu kuning Prat ae. ini pak Jinjer dengan apa Din? Ika. Ada kita? Ayo kalau iya. Hah? Iya. Ini kita ada kenapa mungkin? Tapi ya kamu gitu. Kadang kan ngelasi. Ya, jadi dari kan 7